long ara de kang chiu akar ti bang alang litum ta ke play hidhan alang litum ta claim pipe lapen alang litum non ansitame alang litum election pe pulata alang litum ta in the name of autonomous state in alang litum ta claim mo kasi non bisitame alang litum non het jong elitum kado eta junong no elitum assembly house alang sitame elitum that non amate karbiang non CM no lapen alang li non alang li MLA ke haidun pen alang li halada assembly house lo kaning jedun lake drama mate acting chok pusi karbiang non ratatum chini lo apen kado gaweton alang li fan ning ke thedun awe athima lasun da khak alam kaning je lasun da khak alam chake elitum han ke tuli Ako 2014 along sa kami dong mukak long ta ilitum fan rasnak sing ben nang chak lo labusan dak thak si ilitum long ke central government long chip top BJP leader sa tum ke karbiang long wang pen ilitum fan ke nang pachu bai nang chong thui lok si alang litum ke papalo kasi non puthot ako MSC election nang lepo busi non tuliram long hang ke hai fan si tami lake Dr. Made Chief Minister Himanta Biswa Sarma ben paribon si alang li fan ke Assembly House along paningji toijak made drama pa claim chot pusi nilitum chini lapen karbiang lo ratum sitame lagi chini pe me lasim BJP sarkar made karbiang long team mate tuliram ronghang mate MLA bang piatum nang litum yang sia hok pet karbiang long arada ka I karbiang long arad akang cheer long pending isu autonomous state jongsi nang litum ahok petpen nang ke klempi mate nang ke implement priji pulo tangte nang litum lapu drama claim chot mate nang litum lapu ratapan pamang huchot bang kalidet nang ji lam chot lapu kalidet ne kaning je chot lapu kalidet nang ji bon stame nang litum akam bensi nang litum claim nai nang litum akam bensi claim lo pulo tangte lasi karbiang no ratatum ke nang litum afan nang kroy po athema non MSC election nang lelo 2027 ke council election do po lasila bangso prang nang litum la bangso alam kaning je chot la pokali akam nang litum claimon nang litum jong si ahok pet pen karbiang lo ratafan mate karbiang long apan ka cherai ji apan autonomous state jong si ka implement ji ning hang polotangte nang litum ultimatum date le pinon nang litum ciklojon thon pusita nang litum pinon je ciklojon thon ang bong article 244A karbiang longar rat akar iya kemang adiman pichun vek nang ji pura nang litum halabang sinang litum state made central government apa nang litum labang so ultimatum date made demand nang ji hang nang ji bon sitame nang litum jong sila ciklojon thomang bong nang implement pipepen mate akam nang claim piperet polotang ke nang litum karbiang longar ratapan karbiang longar ratatengno nang litum wang si nang litum cicak nang je jong si la ciklojon thomang bong nang pichun pipede ni litum arpuven chiu eji po bang nang litum ning je hai nei jong si nang tum ahok karbiang longar ratapan mate autonomous state jong si pichun vegji polotang te nang litum arpuben ke ciu sita fingere de nang ji laben peder de nang ji athema nang litum manang ipahaya ratatum men mate akenang sot mate akar I akang chiu ke autonomous state hanlo lasi nang litum lamun cikleon thomang bong nong si nang litum lapuson ke claim ke pechun ang thek teklang thek ke bolotai non MEC mate council election KC election 2027 mangalagay nang litum ke remji laki par eprat bilongji athema karbiang lo ratatum nang chini pemelo lapen non la MLA ke hai stame lagay nang litum lagi hai kali EVM si ke hai pusi ratatum ta chingki je thambo lapen ratatum ta chini lasi non council election ke nang litum lagi ke hai ji phan ke nang litum matha nang ne nang litum jiman jong hele nang litum ke claim
tangkapan ke nam jipe duk sitame non council election na bangke nanglitum hai hi athema nanglitum la drama ke kleman ke karbiang no arada tumhan chong thru nelu nanglitum chobai nelu nasi nanglitum long si ahok la article 244A pichun vegji pulo tangte nanglitum la MSC election na prang nanglitum implement non la penanglitum implement dete la kananglitum next KSC election mate MEC election sitame radatum nanglitum afan vote nang yoktra nang pehai thai bonds tame nanglitum long si la MEC election prang mate nanglitum la election prang long si pichun dek the pulo lage 100% guarantee lo non ke wangji KSC election ke lage APHLC ake hai jaya thar ke Japon APHLC si highway po athema lang litum ke number 1 ake mang ka lahlo la article 244A lo laben ke ako la paragraph 2 sub paragraph 7 new voter list ka salam ji po lapen ke lahai sila non uniform civil code lapen ke la panchayat raj lahai ke automatic masih APHLC yang sinangge hailo blote lahai ke automatic inghap at bon at podake sexidol area ke dake not applicable in sexidol area bupo dak mai claim unelo lasi nili kado kawe karbiang ngarat afanzi tame ke chuning ri mate ke than gantung ke lahalo non nanglitum BJP le long tho MLA long haidat en silban long tho haidat pustame nanglitum ning binang ne lapen lake hai ke nanglitum chini nangji lagalang litum EVM kan salang litum jipe hailo bluetooth mechanism lakado kawe claim lo lapen ke vote tempering lakado kawe pensi alang litum jipe hai lo lasi non council election bangke alang litum rem vek binongji athema non council election bangke pensi election ji lasi karbiang no arada tum kado kawe ta ning siwet dora itum la article 244A kipichunji afan lapen kala paragraph 2 sub paragraph 7 sidulong kado kawe ilitum kipunji BJP tum na election prang prang na the claim kade pelote lake ki claim jiga ka play ka party ga velo lake only and only regional political party APHLC ake hai jayega third ke Japon alangli parti si lakado kawe ilitum kemang ke ilitum rada kemang rada kancil ke pichun po lasi nilipidingo elo lasi non nilipi ke thanji atum berpiklang lasi nanglitum kado kawe sitame nanglitum arjudun pemena lapen ke non ke wangji fan ke ilitum manutin council election fan sitame ilitum manutin sitame chisik cedang nang po ilitum ahok pet a party phan kangwai ahok pet asongya po phan kangwai ra ilitum lakado kawe karbiang long arada kemang adiman ke pichun jifa to la sineli lapan than pen neli lam dakan siri picek lo kardom chorolo non puthok pini constituency tin pen kewang et nangji ke akenang sot lo sitame khiti ke klama por pena posi ile tumro na chitong don sitame aphai bang jum hek lo sitame dak nanga chitong don tum do la sinon non doa baguri pen doma doa baguri constituency pen Yoda secretary Ratul Terondo la sialang li stabet teteni tay ako ili tumulang dalang alang li APHRC funding che theklong bel si ili tum fan dak ili tum APHRC long nong alang li nang sepok do lo ke damtang MLA election ho la sinon alang li stame ili tumlang do non nili alang li arpu ke avelang arpu stame ili tum pipon po mesen arpu stame non pini alang li tay thetheni pathanji fan li da ka prang hang pon po alang li pitor tiso alang li stame thetheni thanji phasin li alang li phana por pilo so pero pia ko ili tumlong central committee tum do lang sinon alang li pan double APHLC
ta Sherapur Pigla Pini All Party Hills Leaders Conference Central Committee Pen Patir Piponsi sit-in demonstrations Son Pli Aputhak Pen Sidak Doponlo na sinilipan na bang soporhud tam theti thini kijaya pana por ng ipiapot akaro Piper Piglo lapan labang so sit-in demonstrations along Pini Nangachatong dun Central Committee Kithegiding Kiduan Lapen Kaprek CC Committee Pen Chenglok Aphlc Apan Ning Kachethe Kedo Abang Pula Pen Abang Pi Kedon Apan Sitame Nililam Teja Japrang Nalitong Pan Aprang C Aphlc Amen Pen Nalitong Pan Kardom Pipa Jirlo Kardom Nili Pading na Mohelo Ate Lamta Than Theong Bulate Lamta Than Ekhe Titi Isi Alama Bang Sinili Masapso Than Ponpo Article 244A Abang Sinili Tame Masapso Than Ponpo Ilitum Pini Kopia po sidak donang kok make Mena bang ke lalo Article 244A Muajong media Briefing hot si tame Akai Sar Bikram Hansi pen si tame Brief dun pamelo Je ilitum karbi Inglaw aso tumapan Meghalaya State Kipia Hood Nang tumta Meghalaya long si dodun jima Ulitum pan option ng Kipia Hood District Council pen ilitum Resolution ding de delo dodun de delo Apo si Article 244A bangke ilitum apansi nang ka-insert Pitulo Constitutional Law 22nd Amendment 1969 aning kanahud halabang so na-insert pidet pa na P 1986 aning kanahud malompen laposon si ilitum hemprek kehang laposon si amek ng prangsi nang kehang piningan bangke ningkan plikep association si nang dolo sitame labang so hemprek kehang pen ilitum karbiatum inglaw so tum kumane ke apran ke damnang ta polo kumane ke kapajang renang ta polo kumane ke kapahemi pinang ka dolo ke cholong le ki junlong le pencenglok akisung ke doan cecak pedlo lapen ke hang nang ji tame hang piglo bos tame central government abangke ilitum aphan nang kroi nang dingdi pinpur tame Congress government Central nanga chire husi tame hala suhur bangke polisi ave puchala su tame ninjelo lapana phi Rahul Gandhi ke bang hora bang putulo 2010 ani kan hut chini pa me melang study dam lang pulo lapen chu ke bang hora bang talo lapen bang we phang MLA election phang husi tame nang pulo lake ni phi nang to nang ki pia postu bangke government pa bang na pide po ana bangke lamchak nang chechak lo BJP atom si tame la puson si ilito phan government alang tumlo na passport dia phat ilito phan Rajnath Singh pen chenglok lapen LK Wani pen chenglok laposon si kethe BJP leader central leader atum wang si ilito phan lam chak nang pilo nang litum BJP upon vote pipen nak pahay non sarkar ang panginot nang tumakar article 244 again nang pipo pusi ilito phan nang chaklo ahok bon pusi ilitum ke vote pipen pahay dun deadlo bon namay ni me alam ele Parliamentary pen reply lero tim karbiang long kejapon Dr. Tuliram long ha pusiga cipulo Tuliram long ha alang litumat tim Prime Minister long kacing kita monahut Prime Minister bangke la bangke home pen le cingkinon pomasi Amit Shah long si na forward delo akago sa bang la penapi Amit Shah bangke pulo nang tum labang so Article 244 hempek mangke nang tum hangri nang pipe BJP do tiki nang pipe posi hala tum bana pudak la lang tum chini pame tuai paksi tame drama siako assembly long nang claim tulang ache thokar thot dak ring naga ningje autonomous state nitum nang jipo sama chief minister thing no se kani je tulang bang central li da puelo already nang pipe polo tang de alak tum chini pame lang tum long nelo puchini pame tame non kemenji council election cepai nang kogi temadi aposi lake
radai tension nitum BJP itum ta hemprek hang bom even assembly longan ta nitum ase cepadudun pulaso promane cipi aphan chok la silake chun chelo BJP do tike itu tu hemprek ke la ke longle no BJP do tike la se sorkar sili tum ye kelar nang po a sorkar sili tum kelar nang po la lo pelotang te ili tum hang happy na bostu uniform civil code di la si article 44 si ili tum bagi na ki PG pu e hang he bostu si nang ki pi ke hang bostu bang ke nang pipi la si central made national party long do tum ti ke karbi tum inglong so tum national party long do ti ke national party atumalam si arjunang bompo kroinang bompo klemnang bompo lapen national party atum ke kaiso a tradition ke lason akasomari ke lason si klemnang ji pugai bangke na pupe ni tum ke lason sinang tum hana pa klem toy la si klemnang i pusi bangke na ki puji apot si ili tum jong si piniarni inglong so karbi tum matha kirla le polotang te ilitum akhai ke hemprek ke longle la ke chadilo ilitum along le phelanga tame jutlapo non muni tum karbiang long langdam sinang contract bill ke longle pela chok sangti ka chupur har long ka chujor labang so sangti labang so ar long ke jor non ningkan pon ningkan keplo te jut kok po karbiang long ilitum ke ser ador ke so do ans ilitum ke non jor lablo dore kompen kumalo adai ke lake non government ka chari tum sila ke adai che nang po non government ka chari tum sila ke adai che nang po athe kevan jier ni ke litum soma ritum suke akisu along sidopo sangti chupur nang puta avelu sangti choyor nang puta avelu koila chupur ban choyor nang puta avelu autonomous state long lo ka fisito me ilitum resources ki iglapo Pulotang te ilitum autonomous state kilong si tame ilitum central apansi kai tame fan ke do ang tame cho hang bom nang kokpo ilitum resources men ke ilitum ke revenue generate unelo lasi point si het inut miliamen pu ke lo inut army chief colonel alang lige retired lo alang li nilitum pa na pulo je karbiang long asang ti Dakpen Damsi Manipur lapen Manipur along legislative assembly tak karbiang long asang tiba si kim tangho karbiang long asang tiba si kim tangho lapen hada ka court me karbiang long asang tiba si kim tangho lang nam tha ilito mas karbiang long a property ko na dor ke suma pon me dakman kang dor ke kom di la silahai sida me government atum yongsi BJP government atum council chari atum yongsi contractor atum pan aporo ting ben payment pi sonte lahai sangti ha Manipur ha kone ne ke jordami akam se vege da ka masi litum chiyorlong pa da ka masi chenam long po kalimadi bont me ki pipe na jo e family e somar do ko e hem ke chobang do ko chipang reng nang ko upai na pai chiyor nang ko lu la hello ili to me thek nam long ke la pen article 244a la mako wang thulu na article 244a la bangke kedam tang nilisita me tok salong ke dunlo asam chief minister pulo nang to phan central government along nang ponpo haladak home minister pencheng lok hadak central along ke thegiding ke do tum an pen ili tum chingwai nang Assam state government la pen nang tum karbiang long a delegate team karbiang long pusi pulo hala suhut tuliram pen chenglok la hemprek hang atuman la pen central government la pen Assam government itum tripartite stock donang ni methang masi election na pang ni methang masi labang so tok sa bangke organize po pusi kining je ay election na melo atok sa bang avedat la puson si ilito mo pan ke lam na ke chak lok na ka chobai lok si ilito mo pan ke na pijut kok lu karbiang long pan ke na pijut kok lu
pini arni langnam sina patumi dikpen social media acha tayalong litum pachetak lo je APHLC pen dak last subject priya puthak dak dharna doji sit in demonstration doji pulo kopilo nanga tok dun ke kasa pathu okla ma geda long si hempre ke hang APHLC tum ke ko di la so si nanga tok dun nang tum ke hang the ka tum ma bang ke van tan lo man te van tan lo ma van te ke ako nang tum ke hang bang ke nang tum leader si nang purot lo nang pipe pu kupil ante nang tum drama klengare ni ke ni tum daging ni ying ni po alo na peng ni ning ki po ni tum ning ki tu ni tum ning ki pong ke ni tum no hok tamen ni tum organize po kleng po nang tum nang tak te ke ni tum nang mo po te nang tum secretary nang tum si nang piya bang ke non ako nang pilek te nang pipo pulatang te tim Karbiang Long non leader ke doan nang tum majority si dolo all MSC MLA lapan pian nang tum isivedo nang tum ciri-ciri pa puasa menjadi minister pa cetak dawan autonomous state amir siapa jepudawan ni tum ciri-ciri lapo puno all party leaders conference along si ni tum cepak dun lapo isivedo popu nang tum cepurut sika ningje tango 60 dolar long ke nang tum 30 department do nang tum autonomous state jong si nang ji pelotang te 60 dolar bangke nang pavedet popu are bo kopi alam lo laga ili to MLA bang pri bang po la penelito na CM atum do MP atum do jok tak counter dun hai thak dun dek thei 60 do la pen autonomous state achi pre kupilo mana chief minister bang la puang sinanga polulo ya thanali ta la tumari jok na chi thak thei puya la si autonomous state nang pilo te 60 dul ka velo na tum hange la si nang tum ma tha pamero Karbiang Long chedam ra all stakeholder ke doan tum ha meeting che phano kola bang sikinangi man tum chingwai no langso phile bang thuno to ba phe ba ku phi lang lo lake karjulong badan ni lige itu leader la pu anwer lang mala ho pusi matharong lo la pe ning la pen la bang ke ilitum vote ke jok hosi litum mistake lo la bang ke ke thek ka chini ne phan ni tum pahai rong pol toy dun rong pol thek sera bang phan yo si litum pahai nu toy dun sonte la son ka ningje hot ke jaga na masi counter de jimati yes sir nang pucok cik 6 sidul ke aja kong la anwet autonomous state amata 6 sidul lo autonomous state long lok sita aja kong bang la pen budget po except law and order la pen judiciary aja kong nitu ma vidaji autonomous state along ke bat baki ke do anke state structure ku pila hala so teng ke dolap na po pusi thanu nangi kali madi autonomous ke dolabi ke autonomous state ya state subject ke do an dolabji matro law and order aja kong litum long avidaji setame la tame ilitum chingki je thalo pulatang te la soja kong te tum chen de tu la pen judiciary la sitame ilitum chingki je than ben ja kong litum enu la son si litum leader atom pat na thanun si non dak wang pen Karbiang Long kisumana munit atom pat ta convince lok lu chingwai nang komarli bang kolo bang makenang ji option nang pilo ilitum chingwai pamera place am nang pu nang dun nok ne lu ni ligi picho hoi body nang dunia kam siave nang dunia kam siave article 244 long ke dolap lo 60 dul mat lo non kapang barolam la so langke so bong langke pleng we la ke 60 dul non solai bom lo council pleng thu blo pulatang de la ke autonomous state pu dak pilo duji itu ma chief minister dopo itum council of minister dopo legislature itum dak dopo halage mati bonda me non asama chief minister bangke la ta me na poprek dunda lage kaprek lang po ja 60 dul lebelek autonomous state lebelek po kasi nililam pa ding na mo lo ke kanji abang puda dolang bang pida dolang apo si litum radapan ilitum unana bangke la hok alama bangke ilitum than pacetak pignang po than pignang po abang butin sida me social media account ke dore papot ilitum kai tame la so bangke pachini nang po Karbiang Long atok anu ke doang tame BGP atum ke hemprek nang pipel lo wa banggal itum pachini dak nang po
Kupensi nililam ribi celo kardom. Kero pilo nona don thu puthot dam thulo na aporta do bomlo sitami lituma presiden bang welang la sinon aporta baji phon silitum ke no si 142 ala la sinon adun thu ilitum surupata na tondun extended po mate ya presiden lo lawli bapuram tera alawli fasinili apor pipon po to piniladak ilitong APSLC pen sit in demonstration labang sokang nipon Central Committee na cetong dun ke thegeding lapan cisong rapet kadung ave nak cetong abang pubak pipangan pantane ilitong APSLC Kachesong kardom pajero kardom lalo lasi non